في القديش اللي يدهكا في تجميل تايدا ينقرزن أطاس أسنين عثان بيرث ودوا يونس فروخ ما تجميل دسمك هذا غا يرتد عمر عبد الرحمن عبد الرميث ما فكر ما يبغى ما إلا ولا شغليف إذا هذا في دير ستروميث اليوم سكويد يزوارن غاس اللي ثلث حرشوان ينجر دبري ديونادي يوراس وسوير عليا نستحي وين يفزل إذا يبدا القديش عرفت الليل مازال دياويتي فرات وين يدي جا يضلي ذي المحال وريت متسات يرثي كل تدي فلالي المزير ناس من الصغارات ديال ريسات المدن تكلي سي مروي جرس تيرا يكس الزربي بردان ليتنا دي غفوا قلا كدو مزروي مولان يلدي ثبور في ثروة يتكالي لبني زمان تسكلاس الشوكة تاكلوث يرقم نسريش التفاث يوسيرم يلدي ثبور تمغليث وزارزات يسرول توماس تسيلموث يويتندور تتمتات أسفروي اسم كثير سلي غاما كان يسولد دا سليمان الرحماني غاس يموت يتوغالد يوكلال لكل نثمو سنين وإلا قالت يتوحد يوكلال لكل نثمو سنين وديولا تسوحد Très beau poème, n'est-ce pas? Pour ceux qui n'ont pas compris, je dis عليك مازال دانو الفهم الاولى عاود غازل فرانسيس يوعري الحال مازال عاود غازل تستقام تسهل مازيغ في وعاول العليت فيلو بريد. Un de ceux qui nous ont devancés, même dans l'époque ardue, a sculpté une sonde serpentée. Il a écrit de haute facture une éclosion riche de pensées, entama son œuvre de libérateur. Encore sa richesse est à venir, de ce qu'il avait commencé il y a longtemps. Jamais il ne peut mourir, il ne renaîtra dans le temps. Sur ses traces, ils le suivront. De son stylo jaillit belle écriture, brisant tabou et peur. L'histoire comme nourriture, cherchant dignité et honneur, a ouvert la porte à la progéniture, les us et coutumes dont il est l'acteur. Sa sculpture comme un tableau peint de rayons de lumière et émet un espoir plus beau. La vision alla de l'avant fière, épargnant l'identité du tombeau, la portant où elle ne peut pas mourir. Ce poème pour se souvenir de Tesliman Rahmani, j'ai entendu comme des soupirs d'un grand phénix qui renaît de ses cendres et d'écrire, ainsi suivant son université de l'oubli. Fenmeef. تلميذ علي تلميذ عبد الرحمن يمشمل ديما سيسفرا يمي إدعى ديك مثلا حملة وين من قارتين فريد ولا نمتا يويد اسمه فرحماني سليمان justement puisque ça parle في تجميلين رحماني سليمان نسود تساونا ديون لي كونكور نسود تسديون لي كونكور justement تجميل رحماني سليمان لي كونكور زيك ثلاثه شخصيا وين يديران في اللسن ستينا justement نفرقاو ندير لي كوبون وين يديران في اللسن ادي يسعو un petit cadeau symbolique qui sera offert par un poète, justement. Donc, les questions, normalement, mais je vais quand même les rappeler. La question de Tenzouers, le premier poète ayant écrit un poème en hommage à Rahmani Slimane. Donc, Anoua Zemdiaz Enzouerou, Idiouran Esferou, Tejmilt et Rahmani Slimane. Est-ce que Wissin, ça tourne autour, justement, Genoua, Edlis, quel est le titre de ce poème, du poème en question? Anoua Zazouel, Nusferou, Nditouaroun, Tejmilt et Rahmani Slimane. Est-ce que Wissin, Anoua Edlis, il dit fort, Ousfrouyen,
Niditoualoun Tejmilt et Rahmani Slimane. Donc, dans quel livre est paru le poème en question, le poème écrit en hommage à Rahmani Slimane? Je récapitule. Donc, est-ce que c'est Amzoualou Anoua Dhamdiaz Amzoualou Idioulane Asfrou Tejmilt et Rahmani Slimane? Est-ce que c'est Wissine Ismis Anoua Dazouel Nousfrouyan, quel est le titre du poème en question? Est-ce que c'est Wistlata Anoua Ganouadlis, il diffère Ousfrouyan, il dit Toualoun Tajmilt et Rahmani Slimane, dans quel livre a été écrit le poème en hommage à Rahmani Slimane. Donc, les lauréats, alors, à la fin de l'activité, le Winnie Diffu Freren, Adiaoui Erez, Adiaoui, un cadeau en hommage, un cadeau, justement, de lauréat du concours. نكمل سلقريش توجور جوستومون زوري تاع دي حمانه عندي اسفرو تجميل تاع رحمن سليمان حمانه اول غوري دنا تنمير مثلنا المولود وداني غزول باللاون انسوف يسون يوخام يدلس رحمن سليمان قوقاس تنميرتي ودي ديغران نفوس سنيف يتكسن تيمذلين نتفاث يدي جوج كان كل تما السادة سومزرويس يكشم ياري مورا ني منزا تفرح وقاسم ميستر النو افلاطر يدي جا في العوايد نرايس تجميلت يوم سناو يدي كان إثمازيغ بلا ما نسميس عبد القادر ويدي قلان قبريديس دونك خلاص إذلس يسنادي الفهامات تسنادي تذوكلي تسنادي المحبة تيبورا غيث الدين تللي دايني تمنى لهنا تللي تراكم داوي غاسفرو ني تخدمو في الناس رحماني سليمان سما غاس يسهد زمان يساوي كيد زمان دي جوج كن سنيق القاع هذا نغرون دونك سما غاس يسهد زمان دا سليماني قدام ينجوري بردان فغان كل تامورث إزراعي مسلاين ذاتي مسنون في قبايلي تحرور غاسي سهاد زمان يتلي سنك جرا فوق الروجي منزع ورنسوتي قديمين أفت ناصليتي تسيبنا سمح دي عندك أنا سمح دي ما معلش صعاب كاخر دونك تيتاج توجور غاسي سهاد الزمان دونك دا سليماني قدام ينجر بردان فغان كل ثمورث يزرعي مسلاين زاتي مسناون في قبايلي تحرور غاسي سهاد الزمان إدلي سنك جرام فوق الروجي من زام ورنسوتي قديمين أفت نصري تتسيبنا يسلم الديران أفت مزيغ تتسبين غاسي سهاد الزمان ما يسهاد الزمان لان ويد يشفان يقول قلنت مذلين يجايا دين يلهان غلاطور يصفان ذاتي تسمكتين غاسي سهاد الزمان الفهمات السر شي نور يبان دور يفير سما زي مقار ديال سيد المكار الورد ندي جام يدفير غاسي سهاد زمان يساوي كيد زمان يساوي كيد زمان تنمير تنون صاحب واضح
Voilà. Comme Abdelrahman Cheikh من la traduction française, nous l'invitons à venir pour déclamer sa traduction. Donc, نكني سلف الحضام قران يسمى le centre culturel Rahmani Slimane. Donc, sa baptisation, depuis sa baptisation, nous avions voulu lui faire hommage le mois de novembre, mais le politique oblige, et la culture du torf, et يسزوار تسرثيف انشتن اجيانا وتحن صوتي نخم تجميلت رحماني سليمان دغا باشو ان فرحت الواحد من راس لا بابتيزاسيون وخامي رحماني سليمان والقاس ايمي وقت الفكرات ثغنيت باش كن ان فرحت يسقل مود نوفمبر باقلا نملاقات باسا ان فرحت انصومبل اول غير عبد الرحمن بور ديكلامي تا تراديكسيون. Me revoici. Même si l'oubli du temps, c'est le titre, des Slimane itinérant, sculptant la sente, sur son chemin semant la parole à tout vent, parlant de notre quabilité la pure. Ces écrits parlent de la richesse ancestrale pour que nos traditions sur l'authenticité de l'oubli soient épargnées par la lettre pour que vive la masérité. Si le temps l'oublie, certains s'en souviennent, malgré les pierres tombales, là, est-ce qu'il a laissé comme un fanal dans une filiation claire jusqu'à l'immortalité. Intelligence et probité, œuvre riche et fleurie, visible au grand jour, petits et grands, de là ils puisent l'héritage désormais légué. تلميذ عبدال إمي ذسفرو تجميل رحماني سليمان إمي أسفرو رحمانا أثيخمن يشوجدت يون وراز un cadeau qu'il veut offrir يوزداي le cadeau yon justement إدعدي حمانا justement عم دي تسكنت حمانا donc en disant le cadeau c'est un cadeau offert par Hamana et l'association SDA de Saint-Ouqas. اروح حطوني بالي صور دي واحد تهضر دياز ولا شيء ولا جوستومون فوالا دونك